Aró añí Allah de Allar Rosulor muhábbot bec no de óile honódin háñti musolman boni no faribó. Keén pagam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. الحمد لله والصلاة على رسول الله وحبيب الله ونور عرش الله محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. Muhtaram Hazrate Samiine Keram, mor YouTube ot asó de mor musolmanor murubbi ól, juwan ól, Allar cúkuriya goromor. Allah subhanahu wa taalaye YouTube or máze asó de mor musolmanor Facebook or máze e Kuran hádisor muhábbotor uore, Rosulor hádis ólore, Allar kalam pakor hotáre supply goródde de zedún mor musolmanor juwan ól asó, beggúnor torfóttu tumi Allar cúkuriya goromor. Dui lombor máze Allah subhanahu wa taalaye tuáñrar hamanir máze Allah borkot douk, Allah taala tuáñrar báfor máze, elómor máze, somajor máze, Allah subhanahu wa taala tuáñrar mehénnot gorí diyanor máze, Allah subhanahu wa taala beggúne mehénnotor badola Allah taala duniya ahérator máze fura gorí douk. Amin. Mere muhtaram dustó ar buzurgó, e Kuran hádisor muhábbote Allah taalaye onorá ekkán e Kuran loi aró Kuran hádisor boyan ínore, ín mamuli sis no, yahá mehénnot goródde, raite rait bór báfor máze gúm no zai aró ekkán mehénnot goródde yián Allar muhábbot asé de yiánor dolil, Hazrate Rasule Kerim sallallahu alaihi wasallamor muhábbot asé de yiánor dolil. Buhárir Córifor máze uggúa ceer ainné de, zibá añí kútbar máze foijjí, هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. Hazrate Rasule Kerim sallallahu alaihi wasallame eilla fattór laredde, fattór, fattór, fattór laredde re, fattóre, fattóre dholan hái aró Hazrate Rasule Kerim sallallahu alaihi wasallamor uggúa oñlottún lou bair óiye, lou cúitte. Pagambore oñl íbar loure ekká icára gorí hoódde, هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. Ó oñl, tottú aijja cílor dholan hái aró lou aiccé de. Tui oñlor giró sóddo. Tui oñlor giró, tui oñlottú lou bair de lou ín, tui oñlor giró sóddo guñça gar lou hún guñça dáliyó Allar hók ada no óibo. هل أنت إلا إصبع دميت. Ó oñla, tui oñlor uggúa kinolor máze lou aiccé de. Tui oñlor giró sóddo dóri, sara girosór guñça gar lou dóri aró bair de félot dóliyo Robbul Alamin Hódar hók ada no óibo, hók ada no óibo. E lou ibá hoçé dedde, guná máze dedde né? Náki Abu Taifar dholor máze duk faiyé de lou aiccé de né? No, lou ibá hoçé zadde? وفي سبيل الله ما لقيت. Ín Allar rastar máze giyé de lou, ínor dam asé. Etolla pagambore nizor gán nize oñlore icára gorí hoódde, هل أنت إلا إصبع دميت وفي سبيل الله ما لقيت. Ó oñl, e tui oñlottú lou zadde, tui oñlor giró sóddo dóri sara guñça gar jisimor lou uddú de félaileyó Robbul Alamin Hódar hók ada no óibo. Ín hoçé zodde bái? وفي سبيل الله ما لقيت. Ín Allar rastat jihador máze dedde. Ó bái, ar mui eén hoitó somor onoráre, ze mehénnot goró, tokolif for, hoctó for, ín Allar muhábbotor sáte, ínor máze sóab asé. Onorá ze Kuran hádisor muhábbot loi aró supply goródde, gúm de no farodde, mehénnot goródde, ínor máze Allah taalaye sóab bóccic goríbou. Allah subhánahu wa taala beggúnoré Allar muhábbotor mazé, Rosúlor muhábbote din yián háyat haçaibálla Allah subhánahu wa taala beggúnoré toufik nosíb gorí douk. Amin. Allar mui eggúa hádis foijjóm de, paigamboror muhábbotor hádis foijjóm de. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. Allar nobi janabe Rosúle Kerim sallallahu alaihi wasallam hádis ibá formadde, ibá óilde rawahul Bukhari Muslim muttafik alai. Hádis ibár mazé cúba nái, sóiyi hádis rewayot. Bukhari Muslimor mazé ainné dé hádis muttafik alai hoó de, Bukhari Muslim hádis ibár mazé honó cúba nái, pagambor hádis ibá formadde, Allar nobi janabe Rosúle Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, honó manúic pakka imandar boni no faribó, zettún foijjonto Allah de Allar Rosúlor muhábbot nizor fuaindóttun baró, nizor bibittún baró, bammattún baró, fura duniyar doulotottún baró, Allah de Allar Rosúlor muhábbot bec no dóile, fura duniyar doulotottún baró, hoó de nizor faranottún baró, Allah de Allar Rosúlor muhábbot no dóile honódin hoó de pakka imandar boni no faribó. Keén hoódde Allah, Allar nobi formadde, hoó de dinor, nizor fuaindór muhábbotottún baró, bammar muhábbotottún baró, fura duniyar doulotottún baró, nizor faranottún baró Allar muhábbot bec no dóile honódin pakka imandar boni no faribó. Ettór mazé pagambore hádis ibá telawot goijjé, Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu formadde, "Ya Rasulallah, hoó de añár fuaindóttun baró, añár bibittún baró, bammattún baró, añár sára duniya doulotottún baró, Allah de Allar Rosúlor muhábbot añí Umarottún beci, mogor mor faranottún baró, Allah de Allar Rosúlor muhábbot bec no." Keén hoódde? Hózorot Umare hoódde, hoó de mor fuaindóttun baró, mor bammattún baró, bibi baccattún baró, fura duniyar doulotottún baró, mogor muhábbot bec, mor faranottún baró Allar muhábbot, Rosúlor muhábbot bec no. En ottór mazé hoiyé, Allar pagambore formá, "Ó Umara, fura duniyar doulotottún baró, hoó de fuaindóttun baró, bibittún baró, hoó de fura duniyar doulotottún baró, bammattún baró, hoó de tor faranottún baró, Allar muhábbot, Rosúlor muhábbot bec no dóile honódin pakka imandar boni no faribí." Pagambore en hoiyé, Hózorot Umar rodiyallahu taala anhu bafer. Allah taala e Hózorot Umaror dil kolobor Allah taala gamai diyé, ehón hoto nogos nogos pak Umare hoódde, "Ya Rasulallah, hoó de mottú foóila dhilla accíl, ehón ehón mor faranottún baró, mor bibittún baró, fura duniyar malottún baró, hoó de Umaror faranottún baró, Allah de Allar Rosúlor mottú muhábbot beci." Ó Allah, keén faranottú baró Allar muhábbot beci ówa foribó báiyain. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, pagamboror sáhabe keram ól dam baijjé de kiyá hoi faro né? E pagamboror sáhabe keram ól, hoó de acára mubaccarat, hoó de jonnotor kúckobori faiyé de, jonnot duñijjé de, jonnotor baccarot faiyé de, pagamboror sáhabe kiyór zoriya faiyé hoi faro né? Pagamboror sáñsa zeçá hálato bái, mar bái hálato bái, sáñsa zeçá egana guctír zoriya honó jonnotor kúckobori faiyé de no, kiyór zoriya faiyé hoi faro né? Hózorote Abu Bakr fil janna, Hózorote Umar fil janna, Hózorote Usman fil janna, Hózorote Ali fil janna, Hózorote Talha fil janna, Hózorote Saad ibn Abi Waqqas fil janna. Endilla acára mubaccara 10 sáhabi pagambore jonnotor kúckobori faiyé de, pagamboror egana guctí etebare no. Pagamboror sáhabe keramor dam baijjé de kiyá? Hoó de diyan sizor zoriya. Ek lomboror mazé ecke Rosúl, dui lomboror mazé ettebae Rosúl. Pagamboror ecko, pagamboror muhábbot. E faranottún baró muhábbot beci. Allar edde Allar Rosúlor muhábbot beci. Etolla sáhabe keram ólor dam baijjé de, Allar edde Allar muhábbot beci óiye de, Hózorote Rosúlor muhábbot beci óiye de, pagamboror eckor zoriya no né? Pagamboror eckó, ó báiyain, Sáhabaye keramor dam keén barai onoráre sai, onoráre hoói. Hozorote Belal rodiyallahu taala an, Habosór Belal, ibá bicí hala gulam. Allaye Hozorote Belalor damoré keéngorí baraiyé soóna, hondila pogamboror ecko accíl soóna. Hozorote Rosule Kerim sollallahu aláihi wasallame jonnotoré beradde thaimor mazé fúañti Jibril accíl. Hozorote janabe Rosule Kerim sollallahu aláihi wasallame jonnotot beradde thaimot fúañti Jibril accíl. Jonnotot hañçedde thaimor mazé pogamboror age age hañçedde uggúa hórongor abas faiyé. Hórongor uggúa abas faiyé. Ei pogambore hoódde, "Ó bái Jibril, añár age age hañçedde uggúa endilla hórongor abas de ibá honnúa?" Hozorote Jibrile hoódde, "Ya Rosulallah, e ze tui Muhammod yalla, tui pogambor Allah." Hozorote Belale Umaiyar tokolif faiyé, Umaiye bicí tetaiyé, bicí zulum háiye. Hoódde tuñí pogambor ecko muhábbotor zoriya Hozorote Belal ibá no né. Ó Allah, ze pogambor Allah, Umaiyaye bicí zulum goijjé, Umaiyaye bicí ibáre tokolif di setaiyé, eén Belal, ya Rosulallah. Hozorot Belale keén hoiyé fúno, fúno. Bodoror mazé uwá Allah Mokkar biyadob ól hoódde haçe háiye. E haçe háiye de eçé Hozorote Belale uggúa abas fúnedde Mokkar biyadob ól Bodoror mazé haçe háiye de eçé. Hoódde Umaiyaye bóle haçe háiye yián bóle hóbor fúinne. Umaiyaye haçe háiye eçé. Hozorote Belal rodiyallahu taala fúni hoódde, Hozorote Belale hoódde, "Naja Umayya, man naja Umayya la najautu." Ó Allah, Allah hoódde Umayya hálak óiye de, ba hálak óile bála óiye. Wala dóri hálak noóile, haça nozaile, háiye de tákile, mui Belalor honó ufai nai, zulumor sima nai. Man naja Umayya, walau, man naja Umayya, fala, walau najautu. Buhári Corifor mazé aiccé, "Man naja Umayya, wala najautu." Ó Allah, Allah haça háile bála. Wase haça háiye aró háiye de táke dóile, mui Belalor honó zulumor sima nai, mor honó háir nai. Eéngorí Hozorote Belaloré Umaiyaye zulum goijjé dé. Eén hoór báiyain. Hozorote Rosule Kerim sollallahu aláihi wasallam binna, binna de tummá dóiye. Hozorote Belaloré binna pagambore dhahaiyé, "Ó Belal, Allah zaate pake tui Belalor damoré keén baraiyé soó sai. Tuñí uggúa Habosor Belal, eén hala gulam, azadi goitté cók lage de Belal." Mor muhtaram dustó ar buzurgó, چمک اٹھا جو ستارے تیرے مقدر کا، حبش سے اٹھا کر حجاز میں لایا۔ Ó Belal, Robbul Alamin Húdaye tui Habosor Belalor kualor mazé gila ful cangaiye, gila ful fuça diye. Robbul Alamin Húdaye tui Belalor kualor mazé gila ful fuça diye, setarare cangai diye. Allaye mui pagamboror age age jannator mazé tui, mui pagamboror age age jannator mazé tui hañçar mazé mui pagambore deikkóm. Ó Allah, Hozorote Belal no more. Allah Hozorote Belalore no moronor baade zinda. Allaye Hozorote Belalor dam baraiye, hoóde jannator mazé zinda, dade jannator mazé pagamboror age age hañçaiye. Ín pagamboror ecko muhabbot. Etolla pagamboror sáhabaye keramor dam baijjé de kiyá, ek lomboror mazé ecko Rosul pagamboror muhabbot. Etolla pagambore formadde, e ó manúic, ótodin foijjonto kamel imandar boni no faribó, zetodin foijjonto nizor foranottún baró Allah de Allah Rosulor muhabbot bec no dóile honódin háñti musolman boni no faribó. Keén pagambor ecko, ó Allah, janore jan no sa. Hozorot Belalor dam Allah keén baraiye, tui meso. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, ekkán hotá fúno, onorá mesal buzai. Mesal, Mokkar zominor mazé nobuwotor bel foijjé de, mesal ekkán zominot fúno. Onorá YouTube ot asé musolman ól, foila fastik bel, binna fozoror bel uçíle, belor cóçok hon zagat foro fai faro né? Ze zagar mazé, ze zar gór lamba, zar gór dhoóñr usol gór asé, Usol gorí yíanor mazé belor cóçak foré. Foila cúrut cóçak eçé foré. E Mokkar zominor mazé nobuwotor bel, Allar pogamboror nobuwotor bel cóçak foijjé dé, hoóde Mokkar ahlakor etebare, hoóde adobor etebare, imanor etebare, Hózorote Abu Bokkor górbor usol accíl. Ó Allah, Hózorote pogamboror, Allar pogamboror nobuwotor bel foijjé ar cóçak foijjé Hózorote Abu Bokkororé. Ze Hózorote Abu Bokkore Allar pogamboror, Allar pogambor eckor zoriya, pogamboror muhabbotor fore, Rosuloré iman aní ar pogamboror sáñte iri no de. Hózorote Abu Bokkore pogamboror sáñte iri no de báiyain. Keén pogamboror muhabbot só. Ó Allah, Hózorote Abu Bokkore hoóde, "Ya Rosulallah, mottú duniyar mazé, fura duniyar bútore tinnán ciz fosón." Ek lomboror mazé, "An-nazaru ila wajhihi." Ó pogambor, mottú ek lomboror mazé tuñí pogamboror céhara saáde táite mone hoór. Duiyám fosón, dui lomboror mazé, "Wa anfik mali ala Rasulillah." Ya Rosulallah, dui lomboror mazé mottú yían fosón, mottú zedún duniya góror mazé mal asé, iín beggún tuñí pogamborolla zeikká hóssa goittó mone hoó, íkka hóssa goríbolla toiyar óm, yían mui Abu Bokkorottú beci fosón. Ó Allah, keén pogambor só. Hózorote Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor eckor zoriya Hózorote Abu Bokkore Mokkattún Modina hijrot goijjé. Pogamboror, Abu Bokkore Hózorote Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallamor fore Mokkattún hijrot goijjé báiyain. Mokka elan goijjé dé, e Muhammador holla hono fuani, hono beçi fuani di faijjó dé óile, Abu Jahal elan gorédde, Hózorote Muhammador holla hono beçi fuani di faijjó dé óile, Mokkar zominor mazé manúic ítare añí 100 uñth diyum. Óite óite, hodún Abu Jahal hoóde, hoóde Muhammador fuare, Abu Bokkore giyé boro fuare. Zettún mazé hoiyé, amotto elan gorédde. E Abu Jahal Mokkar zominor mazé elan goijjé dé. Hoóde ze hono maincé, hoóde Abu Bokkoror holla aní di faijjó dé óileyo, hoóde añí manúic íbareyó añí 100 uñth diyum. En hoi aró elan goijjé. Ó Allah, eto elan goijjé dé thaimot. Hoóde zaite zaite Hózorote Abu Bokkore hóbor yían hoiyé. Ó Abu Bokkor, Abu Jahal boro elan goijjé dé, Abu Bokkoror boro holla aní di fari aró, Abu Jahallare gosá dile, Abu Jahal boro 100 uñth dibo hoiyé. Abu Bokkore keén hoiyé dé, ó Rosulor sáhabe keram ól, añí Abu Bokkor holla sailé zai faribó dé, añí Abu Bokkor holla sailé zai faribó dé. Holla loi zaile loi zoggói, ze loi zai te 100 uñth lole loggói, mogor mor holla sailé zai faribó, mor mui pogambor sáñte iri no dim. Ó Allah, keén ahlak, keén eckor Rosul. Hózorote Abu Bokkore pogamborore, e Mokkattú Modina hijrot gorédde thaimot, Allar pogamboror hédmot goré, keéngorí hédmot goijjé sóna. Pogamborottún bore hoóde 1000 zowanor bol accíl. Hózorote pogamborore handot loi zar, hózorote pogamborore gari gura no loi zar, uñçor uore suwar gorí no loi zar. Ó pogambor, uane meherbani gorí mor handot uçó. Hózorote Abu Bokkore pogamborore handot gorí aró Mokkattún Modina hijrot gorí loi giyé. Keén Abu Bokkor íba? Ó Allah, gare Hérar mazé pogamboror fuañra accíl Abu Bokkor. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, Hózorote Abu Bokkor hoóde íba pogamboror fuañre, duniyató fuañre, hácorotó fuañre, koboror mazé yó fuañre, jonnotor mazé fuañre táibo dé. Pogambor wofat ónor baade Hózorote Abu Bokkor wofat óiye, entekal óiye, sáhabaye keram óle Hózorote Abu Bokkoror lacoré, Abu Bokkoror janazaré Allar pogamboror rouzar mazé muúntu loi giyé. Muúntu loi zai pogamborore hoódde, ó Allar pogambor, ya Rosulallah, tuáñr Abu Bokkororé hoçé garaitam, náki am musolmanor koborstanor mazé ditam, náki tuñí de asé tuáñr muúntu ditam, yián Jannatul Baki, yián loi giyé yián jannat, yiánor nam óilde Jannatul Baki. Pogambore awaz dedde, Ó mor sáhabaye keram ól, honó zagat nodibá, mor Abu Bakkororé, mor fuaré, mor fuaré mor dhenda háttú dibá. Ó Allah, ó dode pagamboror, ó Allah, Mokka hój goitté giyé tará dekké Abu Bakkoror kobor, pagamboror fuaré fuaré bazaiya. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, etolla homor Allar pagamboror muhábbot zattú bec asé, hode malottún baró, bibittún baró, bammattún baró, hode faranottún baró Allah de Allar Rosulor muhábbot bec nodóile, ibá honódin pakka imandar boni nofaré. Ken muhábbot só báiyain? Ó Allah, Allah beggúnoré Rosulor muhábbot acík bonibálla toufik nosíb gorí douk. Amin. Abu Lahab eto cúndor ónor baade Allaye Hodorote bela hála ónor baade belar damoré baraiyé. Abu Lahab beci cúndor ónor baade Allah Abu Lahabbar damoré húda fela diyé. Allah Kuranor mazé ainné, "Tabbat yada Abi Lahab." Lahab zari mazé uan zilhare. Abu Lahab uan zilhar dile cúndor hoddé. Allah Abu Lahabbaré duniyar mazé fela diyé. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, Hodorote Abu Bakkororé pagamboror fuaré fuaré accíl. Allah beggúnoré Rosulor muhábbot zomabálla toufik nosíb gorí douk. Amin. Mui yián de onoráre pagamboror sáhabi ólor Rosulor ecko muhábbot dahailam de. Allar muhábbot ekka foranottor muhábbot yián de hon. Hodorot Ibrahim Kholilullah alaihissalatu wassalam, honnúa Hodorot Imamul nobi ólor bútore Hodorot Ibrahim Kholilullah ibá Allar dusto. Mor muhtaram dustó ar buzurgó, yián de onorá Rosulor muhábbot daháiye de. Allar muhábbot keén só onorá. Hodorot Ibrahim Kholilullah alaihissalatu wassalam, Allar dusto boni faijjé kiyór karone? Ibattún bare bambattún bar Allar muhábbot bec accíl. Hodorot Ibrahim Kholilullar bafe Hodorot Ibrahim hoitó de, "Ó Ibrahim, ó tui no manile more maincé ki hoibó, more Nomrudde ki hoibó? Tolla bori mui bedditi óim, tui dóri mor butore, mor Allaré no manot dóile tor fua no mane, more no hoibó né? Maincór muntu corom nai hono fut, meherbani gorí iínoré ekká nakodori no goris." En hoiyé, Ibrahim Kholilullah hoiló de, "Ó mor bafa zora, tui Nomrudde hañde bezziti óile ógoi, tui kurban óile ógoi, mogor añí Allar nam muk kala gorí no farim. Tui bafor nam muk kala gorí faille farim, mogor Robbul Alamin Hódar nam muk kala gorí no farim." En hoi Hodorot Ibrahim Kholilullaye baforé kurban goijjé, bafor nam muk kala goijjé, Allar nam muk kala no goré. Yar bade dui lombor mazé Hodorot Ibrahim Kholilullaye nizor fut Ismailoré kurban diyé no né? Nizor fut Ismailoré kurban diyé Allar muhabbote. Ó báiyain, etolla beggúnoré Allah de Allar Rosulor muhabbotoré jamaiyóre zindigi haçaibálla Allah subhanahu wa taala beggúnoré toufik nosib gorí douk. Amin. Onorá yó Allar muhabbot asé de tolla, Rosulor muhabbot asé tolla, dine raite mehennot, gúmoré kurbani di, Allah de Allar Rosul muhabbot asé de Kuran hadisor boyan, iínoré sebala gorí diyan, Allar muhabbot dalil, Rosulor muhabbot asé yiánor dalil. Allah subhanahu wa taala añára onora beggúnoré Allar de Allar Rosul muhabbot jamaiyóre hayat yiánoré haçaibálla Allah subhanahu wa taala beggúnoré toufik nosib gorí douk. Amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.